Gracias. De corazón. José López. Lucio Santa Cruz. Con el arpa de Antonio Rolón Benítez y Freddy Benítez. Aimo'ã'ỹhágui ahecháva che morena jukýva oma'ẽ rorýva ha'ete oĩva ko myja ko'ẽ apete guive apyta hag̃uáma ha'ete itavýva imomorãmíva ijojaha'ỹva ahechase. Aunque ha'e ndorekomo'ãi ningún pensamiento Ikatu hag̃uáicha aikomi contento ijykére che Pero tardeve ikatuva'erã og̃uahẽ momento Che comportamiento ogusta mba'érõ avei chupe. Gracias, Lucio. Gracias, hermano. José López, gracias, hermano. De corazón, de corazón. Antonio, gracias, hermano. Freddy, gracias, hermano, de corazón. Grandes músicos que tenemos en el Paraguay. Un argentino ñepm. Gracias, Víctor. De Oh, ah, lo está ahí hacer Samboy Acuña. Oka guasu hína che kapeguápe. Ahesa hína che korasõmi ko ipirĩmbáva apyta hag̃uáma upe imahéne che tarovaite apensa hese Reipo'a'ỹra che kerokãva Reimorã tujáva Royvy'apéne che ga'úva. Oh, ah, gente la kapeguápe.